Ya estamos llegando a Desecheo. El viento está bueno, la marea está buena, una que otra cogientita, pero esto está bueno. Ahí viene el papabuca. Alcanzado. Objetivo logrado. Lograda. Aquí estamos llegando en 5 horitas a Desecheo. Aquí como que se ve como que una cara o algo así de un algo ahí, ¿verdad? Como si eso pareciera. No sé si es la cámara que lo hace ver así, pero se ve bufiado. Y ahí están Yesmarí y José. Estamos llegando, tan contentos, lo sé todo.